Reit, ych chi ddeall nawr, wedi'ch mudo chi gyd. Yn dwi'n dda cael botwm i gau cegau pawb gydwch. Wel, bore da i chi gyd. Mae'n braf iawn eich gweld chi. I ni'n 43 o deuluodd ar y foment. Gai groesawu Ian a Fenca ato ni bore yma. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi'ch dau. Gobeithio byddwch chi'n hapus yn cwmni ni, ac y byddwn ni gyd yn cael bendith gyda'n gilydd y bore yma eto. Mae'n fore digon braf, yn dyw i. A gweud y gwir, mae'n brafiach nag o'n i'n disgwyl iddi fod. A fydd Eirwel yn cytuno da fi. Ond wedi gweld un wath na 1324 cyn hyn. Wy'n rannu ychydig o newyddion gyda chi cyn o'n i'n cychwyn yr oedfa, ac yn estyn cyfarchion wrth gwrs i'n cyd-aelodau i gyd, lle bynnag maen nhw y bore yma. Nawr, nos Lun diwetha, roedd yna gyfarfod o diaconied ar ymddiredolwyr i gael arweiniad gan gynrychiolydd y cwmni sy'n gofalu am ymbuddoddiadau ni. A mae'n sefyllfa ariannol ni yn iach iawn. Byddai rhai yn dweud bod ni'n afiach o iach, ond gewch chi feddwl beth yw ystyr hynny. Beth bynnag, yn dilyn y cyfarfod, fe wnaw 2 benderfyniad gan y diaconied. Yn gyntaf i gyd, nôl y mis Mai, ro'n ni wedi penderfynu cyfrannu 500 punt i cymorth Cristnogol. Yn ystod wythnos cymorth Cristnogol, ond oedd honno wedi mynd lenni wrth gwrs. Wel, oherwydd amgylchiadau, doedd yr arian ddim wedi dosglwyddo. Ac erbyn hyn, mae apel nadolig cymorth Cristnogol wedi cyrraedd. Ac i ni wedi penderfynu cyfrannu 300 punt i ni'n arfer gwneud cinio cynnal neu rhywbeth o'r math yna i godi arian yn ystod yr Adfent. Ac i ni wedi penderfynu cyfrannu 300 punt i'r apel nadolig. Felly, cyn diwedd y flwyddyn, mi fydd 800 punt yn mynd ar ran y Tabernacl i cymorth Cristnogol. Ond rhywbeth arall sydd wedi darfod yn sgil y pandemig yma yw yn casgliad misol ni at y banc bwyd. Ac i ni'n gwybod gymaint o bwysau sydd ar y banc bwyd, gymaint o alw sydd y dyddiau yma, ac i ni'n gwybod hefyd mae cynyddu fydd y galw yna, achos, wel, mae'r sefyllfa'n gweithygu yn dyw i hanes i lawer iawn o bobl. Mae diweithdra'n cynyddu, a ni'n clywed fwy am bobl sy'n gwynebu colli cartrefi. Mi fydd mwy o bwysau ar y banc bwyd eto. Ac felly, mae'r diaconiad wedi penderfynu yn bod ni am y 6 mis nesaf yn cyfrannu 100 punt y mis i'r banc bwyd. Nawr, dyw ddim yn bosib cynnal cwrdd eglwys i chi gael cadarnhau a chefnogi hynny, ond o'ch nabod chi, dwi'n siŵr bod chi'n gwbl hapus gyda'r hyn mae'r diaconiad wedi penderfynu. Ond mae yna un o'r cwmni nos Lun wedi gwneud awgrym fel hyn hefyd. I ni'n methu mynd yn hunain nawr i'r banc bwyd. Wel, ni'n gallu mynd, ond dyw e ddim ar agor yn aml iawn, a mae'n anodd parcio. Felly, os oes rhywun ohono ni am gyfrannu at cymorth Cristnogol, neu at y banc bwyd, mi fydd Liz yn barod i dderbyn rhoddion yn ystod y bythefnos nesaf yma. A mae'n rhoi cyfle i rai ohono ni, mae'n siŵr, i wneud y cyfraniad arferol i ni'n gwneud at gymorth Cristnogol, gwedwch, yn ystod y bythefnos nesaf, ond fod e'n mynd trwy ddwylo Liz i'r mudiad. Cofiwch am hynny, os gwelwch yn dda. A mi fydd y cyfraniadau yn mynd wedyn canol mis nesaf, ond fydd y cyfraniad cyntaf i'r banc bwyd yn mynd y mis yma. Wedyn, fel mae Meirion wedi cyfeirio,
Fe daflodd rhywun garreg drwy un o ffenestru'r neuadd, dydd Gwener neu nos Iau. Gawn ni ddiolch eto i Meirion am ei ofal dros yr adeiladau ac am fod wedi trefnu i gael y bobl y ffenestri yno'n syth i dynnu'r gwydr y pen oedd wedi dorri ac i lanw y bwlch dros dro. A mi fyddan nhw'n dod, mae fian allan nhw nawr i roi ffenest newydd i ni. Diolch yn fawr i Meirion am ei ofal dros yr adeiladau ar yn rhan ni. Nawr y sil nesaf, dyfrig fydd yn arwen yr oedfa. Ac ni'n diolch iddo fe am gytuno i wneud hynny. Ac yna, y bore yma nawr, can obeithio fydd y pethau yma'n gweithio. I ni'n cael arweiniad Sheila Adams, Elen a Morgan, Griffith ac Enlli, Mari a Sian a Non. A gai ofyn i Sian a Non, pan ddaw i'n amser i chi arwen y gweddiau, newch chi gofio dad fido, byddai'n gadael llun ar y sgrin, yn lle bod ni'n mynd i gymlethdodau trio cael eich gwynebau chi ar y sgrin. Bydd llun ar y sgrin, ond newch chi, unwaith ydd y llun yn ei le, arwen y myfyrdodau, y gweddiau, os gwelwch yn dda. I ni'n troi at yr oedfa. Ac yn gobeithio nawr, na dyn, a rhaid stopio am funud. Dewch chi'n gymryd nôl eto. Na rhywbeth o'n i eisiau checio, dyna ni, mae'n iawn. Diolch i chi, a diolch yn fawr iawn i'r rhai sy'n yn harwen i gyd. Heddiw yw sul cyntaf tymor yr Adfent. Tymor y disgwyl a'r paratoi ac un o themau pwysig yr Adfent yw goleuni, fel y mae'r proffwyd Eseia yn ein atgoffa. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr, y rhai oedd yn tigo mewn gwlad o gafig didew a gafodd lewyrch golau. Mi fydd yn Adfent anadolig gwahanol iawn eleni i bawb ohono ni. Pryn y gallwn ni ddisgrifio'r flwyddyn yma gyda'i holl ofid a'i thywyllwch. Ond os bydd blwyddyn erioed ag angen Adfent anom, dyma hi, Adfent a'i oleuni a'i obaith. Fe gyneuwn ni ganwyll gyntaf Adfent i'n atgoffa o'r addewid am waredwr ac o'r goleuni a faith i'n byd.
Tyred all life's errand thief, dydd yna ein calonau prif, gwasgarodd I gymylau braw, a chysgodau na'i giliau draw. O can, Emmanuel, thou art ati, O Israel. Gnawd, a phreswylio yn ein plith. Ar ddechrau tymor yr Adfent, diolchwn I ti, o Dduw ein tad, am ddanfon dy fab Iesu Grist i'n byd, ac am y goleuni a'r gobaith a ddaeth i'n bywyd rwyddo ef. Diolchwn am yr addewid ei fod yn dal I ddod atom I ganol ein bywyd heddiw, a hynny mewn llawer ffordd. Helpa ni I ddefnyddio tymor yr Adfent I baratoi ar ei gyfer, fel y byddwn yn barod I groesawu yn llawen, lle bynnag a sut bynnag y gwelwn ef. Clyw ni yn ei enw a'i heiddiant. Amen. Gawn ni rannu nawr yn emyn 478. Faban glan o faban mwyn, mor har dy wedd, mor oel dy drem, o'r nef y ddeithos I ni'n frawd, a ni yn gydradd ddynion tlawd. Faban glan o faban mwyn. O
sy'n sôn am Iesu fel goleuni'r byd ac o'r llythyr ar yr Effesiaid sy'n galw arnom i fod yn blant o goleuni. Yn y dechrau roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o dechrau cyntaf un. Drwyddo y creuwyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau dal i ddisgleirio yn y tywyllwch a tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Pan oedd Iesu'n anach y bobl drwy arall, dywedodd, fi oedd golau'r byd. Bydd gan y rhai sy'n fanylun i olau i'w harwain nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Yna dywedodd Iesu wrthyn nhw, bydd y golau gyda chi am ychydig mwy. Cerddwch yn y golau tra mae gyda chi, rhag i'r tywyllwch gael y llaw uchaf arnoch chi. Dydy rhai sy'n cerdded yn y tywyllwch ddim yn gwybod ble maen nhw'n mynd. Credwch yn y golau tra mae gyda chi, mwyn i chi ddod yn bobl sy'n olau. Ar un adeg, roeddech chi yn y tywyllwch, ond bellach mae golau'r arglwydd yn disgleirio arnoch chi. Dylech fe mewn ffordd sy'n dangos eich bod yn y golau, pethau da a chyfiawn a gwir sy'n ffrwyth sy'n tyfu yn y golau. Gnewch beth sy'n plesio'r arglwydd. Sul cyntaf yn nhymor yr Adfent. Dydd Calan y flwyddyn Gristnogol. Man cychwyn stori'r ffydd. Ystyr y gair Adfent yw dyfodiad, ac fel y byddwn ni ar ddydd Calan yn dathlu dyfodiad blwyddyn newydd, felly hefyd mae'r Adfent yn rhoi cyfle ni dathlu dyfodiad Duw ato ni yn ei fab Iesu Grist. Ac fel y bydd yn disgwyliadau a'n gobeithio'n yn uchel ar Ionawr y cyntaf, felly hefyd mae tymor yr Adfent yn ysgogi disgwyliadau a gobeithio'n wrth i ni baratoi i ddathlu gennu'r Iesu. Nawr, mae'n amryw o themau yn gysylltiedig â'r Adfent, ond un o'r prif themau yw goleuni, fel mae'r adnodau a ddarllenwyd gan Mari wedi'n atgoffa, a dilyn ar y thema hynny i ni am wneud y bore yma. A mae'n thema briodol iawn ar fwy nag un ystyr. Yn un peth, oherwydd ar yr adeg yma'r flwyddyn, i ni'n fwy ymwybodol o'r tywyllwch na'r goleuni. Mae'r dydd yn fyr a'r nos yn hir. A'r dyddiau yn dywyll o ran hynny, ar wahân i ambell diwrnod o heilwen braf fel gawson ni wythnos diwetha, a fel mae y bore yma hefyd erbyn hyn yn Pen-y-Bont. Y cysur i chi y bore yma yw cofio mae dim ond 2 wythnos i cyn y dydd bira. Ac mewn pythefnos wedyn, mi fydd y dydd yn ymestyn gam ceilog bob diwrnod. Ond mae'r dydd byr yn symbol o afel y tywyllwch, ac eleni fe fuon ni i gyd yn ymwybodol iawn o hwnnw. Roedd e'n fyd tywyll iawn i lawer o bobl cyn y pandemig, a gweithredodd y tywyllwch mor amlwg ag eriod. Ond eleni, mae di bod fel y fagddu i filiynau ar draws y byd. Ac mae gafel y tywyllwch hynny mor gry ag y bu gweitha'r modd. Ond yng nghanol y tywyllwch, mae yna fflachiadau o leini, diolch am hynny. Ac mae'r Adfent yn yn atgoffa o hynny, oherwydd i ni Gristnogion, y golau mwyaf llachar oll yw golau'r Iesu, nad yw'r tywyllwch eto wedi'i drechu. Meddyliwch am y golau dath yr Iesu yn byd. Golau i eiriau. Golau fywyd dilychwyn. Golau dosturi a'i gydymdeimlad, a'i ofal dros bobl, a'i gonsern am bobl. Meddyliwch gymaint o bobl y goleuwyd i bywydau nhw gan gyffyrddiad yr Iesu. Y dall yn llythrennol felly wrth gwrs.
ond y mi dar byddar y cloff a'r galarus. Meddyliwch am y dyn a llaw ddiffrwyth yn y synagog. Cyffyrddiad Iesu yn ei godi fe a'i deulu mas o dywyllwch diweithdra a thlodi. Ond i mi, rai o'r hanesion mwyaf trawiadol i wneud Iesu ar gwahangleifion. Nawr, y gwahanglwyf oedd Covid-19, cyfnod Iesu Grist. Mor heintus, fel fod pobl gwahanglwyfus yn gorfod ynysu hunain am weddill eu hos, yn esgymyn o bob cymdeithas heblaw cyd-wahangleifion, ac yn gorfod cario cloch neu glapiwr pren gyda nhw i rybyddio pobl i bod nhw ar y ffordd ac yn nesáu. Mae rai o'r bobl ifanc sy'n yn harwain i'r bore yma, a gyda llaw mi anghofies i nodi fod Jenny hefyd yn rannu yn yr oedfa nes mlaen. Ond mae amryw ohonyn nhw wedi gorfod ynysu hunain am ei bod nhw yn yr un flwyddyn ysgol ag ambell un sydd wedi profi'n gadarnhaol i'r feirws. Yng nghyfnod yr Iesu, gymaint oedd yr arswyd o'r gwahanglwyf, fel fod person oedd wedi cyffwrdd a dillad dioddefwr, nid yn unig yn gorfod ynysu hunan, ond yn cael ei gyfri'n aflan. A beth mae Iesu'n wneud? Wel, mynd atyn nhw, gwario amser gyda nhw, a hyd yn oed cyffwrdd â nhw. Syfrdanol. Meddyliwch mor ole a gobeithiol oedd bywyd iddyn nhw yn sgil hynny. Yr hyn sydd wedi bod yn gysur mawr yn ystod y cyfnod yma yw clywed hanesion sydd wedi goleuo dyddiau tywyll y pla o'r cychwyn cyntaf. A dwi am drio mynd nôl i rannu y sgrin eto nawr gyda chi. Meddyliwch mor dywyll y byddai pethau yn y gwlad. Oni bai mae'r sgrin wedi sticio am ryw reswm. Ydych chi'n ynghywed i o hyd, na'r cwestiwn nawr. Mae'n ddrwg da fi, mae rhywbeth wedi mynd o le, a dwi'n methu cael y llun dwi'n ddymuno i ddangos i chi. Wel, mae'n edrych yn debyg na fyddai ddim yn gallu defnyddio gweddill y sleidiau. Ond mynd i ddweud o'n i, mor dywyll y byddai yr oedd un yn byd, byddai wedi bod yn y gwlad. O'n i bai am ymdrechion holl weithiau'r y gwasanaeth iechyd, er enghraifft. A wy'n credu nawr bod fi wedi deall beth sy'n bod. Dyna ni. Wi nawr yn gobeithio bod chi'n clywed fi o hyd. Mae'r dechnoleg yma tu hwnt i fi ambell i waith. Wel, yn aml. Ond meddyliwch chi y gwahaniaeth nath y bobl yma. Pobl fentrodd eu hunain lles yr rhai o dan i gofal nhw, a gwneud hynny pan oedd gwybodaeth am yr haint a'i ledeiniad mor bryn. Ac ni'n gwybod wrth gwrs bod sawl un wedi talu'r pris ucha am ei hymdrech a'i ymroddiad a'i gwasanaeth. Sôn am efelychu yr Iesu gyda'r gwahandleifion. Dyna maen nhw wedi wneud mewn ystyr, ynde? Mae yna ddiarhebion sy'n gyfarwydd iawn i ni adeg yr Adfent. Yn aill o Tsieina, gall un canwyll alltudio'r tywyllwch, y llall o Affrica. Paid â chwyno am y tywyllwch, goleuo ganwyll. Diolch i Dduw bod yna ganhwyllau wedi cynnu yn ystod y cyfnod yma, a chanhwyllau dal i gael eu cynnu hefyd. Na chi ganwyll
Marcus Rashford. Nid yn unig yn goleuo calonnau caled a llosgi'n ilw fwriadau llywodraeth, ond gyda gwirionedd pwysig iawn i'r amlwg. Edrychwch cymaint allwn ni wneud wrth weithio gyda'n gilydd. Yn ystod yr wythnos, darlledwyd cyfweliad gyda Darren Frost. Y gŵr ifanc a fentrodd ei hunan i ddal llofrydd Jack Merritt a Siska Jones ar bont Llundain flwyddyn yn ôl. Fe arweddodd Darren Frost ar y terfysgwr mwyn trio'i rhwystro fe rag ffrwydro o'r hyn oedd e'n feddwl oedd yn bom yn y pecyn ar ei gefn. Ond fe ddaliodd i orwedd drosto fe mwyn stopio y ddau arall oedd wedi ei erlyd rhag i giro a'i gicio. Dyddiau wedi'r digwyddiad, fe ddychwelodd Darren i'r fan, ac fe adawodd ei gerdyn i Siska a Jack ac i'r llofrydd. A dyma chi ran o'r hyn ysgrifennodd e. Efallai y gallaf rywsut droi dy weithredoedd drwg i hyrwyddo cariad, caredigrwydd a thosturi. Yn olaf rwy'n gadael rosyn i ti. Wrth i mi geisio bod mor dosturiol ag yr oedd Saskia a Jack. Ond sylwedd olaf fod gennyf dipyn o ffordd i fynd eto. Mae angen ysbryd a rhagolwg newydd gwahanol ar y byd yma. Un yn rhydd o ofn. Byddaf yn gwneud popeth o fewn fy ngallu i ddiffodd casineb, yn union fel y gwnes i ar y bont hon. Byddaf yn ymdrechu i ddangos i ti ac i'r byd, gobeithio, bwer cariad. Dyna chi dywynu golau glân yr Iesu i ganol tywyllwch trais a dial. Fe gynheuwyd canhwyllau gobeith gyda'r cyhoeddiad am frechlyn gan gwmni Pfizer, Moderna ac AstraZeneca a Phrifysgol Rhydychen. Ond o'r tair canwyll yna, un Rhydychen AstraZeneca yw'r disgleiria, oherwydd mae'r ond sicrhau fod y brechlyn ar gael mor rhad a phosib i bawb, ac yn enwedig gwledydd trota'r byd. Dyna chi olau anhepgor i fyd sy'n gynyddol sôn am gost a phris, ond yn anghofio sôn am werth. A dyna ninne fel eglwys yn dilyn penderfyniad y diaconiad nos Lun, yn cynnau canhwyllau fydd yn goleuo bywydau ymhell ag agos. Ac mae angen yr rhoddion i gyd, oherwydd os caiff y llywodraeth i ffordd, mi fydd canwyll cymorth tramor yn llosgi'n wannach am y blynyddoedd nesaf yma. Dyma chi ymateb y llywodraeth nôl y mis Gorffennaf i ddeiseb ar-lein i ddileu y cymorth tramor. By investing less than a penny from each pound of our income in aid, the UK is helping create a safer, healthier and more prosperous world. Dyna chi newid agwedd mewn 4 mis. Beth am i chi a fi fwrw iddi i drio cael tro pedol arall gan y llywodraeth yma. Beth digon syml i chi a fi wneud fydd ysgrifennu at yr aelod seneddol a'r canghellor i wrthwynebu'r bwriad, ac i arwyddo'r ddeiseb ar-lein yn y gobeith o wirdroi penderfyniad sy'n mynd i ddiffodd y golau i ddegau o filoedd o bobl. Mae Morgan wedi
cynnig canwyll Adfent ar yn rhannu, y ganwyll gyntaf. A honno'n yn atgoffa o leini'r Iesu ac o dystiolaeth Ioan. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleini dynion ydoedd. Y mae'r goleini yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. A fydd y tywyllwch ddim yn trechu chwaith, tra fod ar rhywrai yn dal ar gyfle i gynnau ambell ganwyll, ac ymroi i fyw fel plant goleini, oherwydd gwelir ffrwyth y goleini ym mhob daioni a chyfiawnder a gwirionedd. Mae gan Garth Hewitt gan sy'n sôn am werth y ganwyll fechan, ac mae'n cloi fel hyn. Cynnau canwyll yn y cafig, dal ei fflam yn uwch o hyd, fel bogolau cariad Iesu yn disgleirio dros y byd. Na'r her o hyd. A dyna'r cyfle y mae'r Adfent yn gynnig i ni unwaith eto, i wneud popeth allwn ni, o dan amgylchiadau gwahanol iawn i'r arfer, i sicrhau fod golau cariad Iesu yn disgleirio dros y byd. Mae Jenny yn mynd i gyflwyno'r gân i ni nawr, ac yna mi fydd Non a Sian yn harwen yn y gweddiau. Cynnau ganwyll yn y cafig, meddai morwyn ieuanc dlws. A daeth llais rhyw faban bachan i oleu o gwyll y nos. Nid oedd ganddo air ac arian, nid oedd ganddo gyfoeth drud. Nid oedd iddo rym na gorsef, ond i gartref tlawd ei fyd. Ond fe ddaeth i drin ein clwyfau, ac i wella llawer bryw. I hyn fyd sy'n llawn doluriau, daeth i adfer ddelwedd Duw. Ac fe gwelwn mewn cardotyn, mewn ffoadur yn ei gri. Yn y miloedd plant newynog, geilw ar ein camorth ni. Ac mae heddiw'n galw arnom, canlyn fi a gliwdir llif. Gydau lyser yn ein calon, ranw neu o leini if. Cynnau ganwyll yn y cafig, dal ei fflam yn uwch o hyd. Fel bogolau cariad Iesu yn disgleirio dros. Mae'n ddrwg 'da fi, mae'n amlwg bod rhywbeth wedi digwydd i'r lluniau eto. Ond gai ddibynnu ar draed Sian a Non nawr. I ni'n gweld Sian, dwi ddim yn gweld Non, mae'n ddrwg 'da fi. Non, wyt ti'n clywed ni? Ydw. Na ni, newch chi arwain y gweddiau te'ch dwy. Diolch. O Dduw ein tad, wrth i ni baratoi i ddathlu genedigaeth yr arglwydd Iesu, rhown ddiolch i ti, am ystyr ac arwyddocâd ei Adfent.
Diolchwn am iddo gael ei eini mewn tlodi ym Methlehem, am iddo gymryd arno ein natur ni, ac am iddo dysgu mai mewn gwileiddra y mae gwir fawredd. Diolchwn am iddo ddod i deulu cyffredin a chysegru bywyd aelwyd a chartref, ac am iddo'n dysgu i dderbyn a charu'n gilydd fel brodyr a chwiorydd. Diolchwn iddo ddod mewn tosturi, am ei gyfeillgarwch a'r trian a'r gwan, am ei gydymdeimlad a'r rhai oedd yn dioddef, ac am iddo'n dysgu wasanaethu'n gilydd mewn cariad. O Dduw ein tad, ar Adfent eleni yn cloi blwyddyn dywyll iawn yn ein hanes fel pobloedd, gweddion y bydd neges y tymor yn cysuro a chalonogi. O arglwydd Iesu Grist, wrth i ni baratoi ddathlu dy ddyfodiad, gweddion y dei fel y daethos gynt i ddwy'n gobaith a goleuni i'n byd. Tyrd atom ni ac at bawb sydd mewn angen amdanat. Tyrdir mannau hynny sydd yng ngafael, rhyfel a gormes, a thywys pobl i ganfod heddwch a chyfiawnder. Tyrd i blith yn ewynog, y tlawd a'r difreintiedig, a symud bopeth sy'n diraddio a llethu bywyd y blant. Tyrd at yr unig, y trist, a diamgeledd, a rho iddynt o ddiddanwch dy bresenoldeb. Tyrd at y rhai sydd mewn afiechyd, gwendid a phoen, yn enwedig at y rhai sy'n dioddef yn sgil Covid-19. Tyrd at y rhai a gollodd anwyliaid, ac at y gweithwyr iechyd sy'n dal i fentro'i hunain lles eraill. Estyn dy law yw'n nerthu a'i cynnal yw'n gweddi. Tyrd i ganol dy eglwys ac i blith dy bobl, yw bywhau ar gyfer dy waith. Tyrd, o Grist, un calonnau'n unau, cynhesa hwyeth gariad, a gwna ni'n blant y goleuni, ac yn wir ddisgyblion i ti dy hun. Amen. Amen. Diolch i chi am y cyfraniad yna. Nawr, dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd i'r fideo gyda ni, ond wi am drio mynd nôl ato fe eto, mwyn i gael un emyn i gloi y gwasanaeth. Dyma ni. Ei fywyd roes i ni.
Duw sy'n llewyrchu, nid yw'r tywyllwch yn dywyll i ti. Llewyrcha yn ein tywyllwch o leini bywyd. Lle bynnag y mae'n dywyll, boed i ddoleini dydd o da gobaith ac iachad, a genedigaeth plentyn ddod â llawenydd. Llewyrcha yn ein tywyllwch o leini ein bywyd, fel bo golau cariad Iesu yn disgleirio dros y byd. Amen. Wel, diolch i chi am eich cwmni, gyfeillion, a mae'n ddrwg calon da fi am y methiannau technegol. Dyna fe, mae angen fwy o wersi to arno ni mwyn dod i ben a pethau'n iawn. Ond gobeithio bod nhw ddim wedi amharu gormod ar oedfa ac ar addoli. A gai ymddiheuro hefyd i Griffydd ac Enlli, ac am ryw reswm o'n i methu cael i sleid nhw i weithio o'r cychwyn yn deg. Ond dyna fe. Fe ddysgwn ni wrth fynd mlaen, mae'n siŵr. Wy'n trio cael y sgrin llawn nôl, a wy'n methu gweld chi gyd. Wy'n gweld Sian Stwdli'n glir iawn nawr. Dyma ni. Dyma ni. Fi'n credu bod y cwmni gyd yma nawr. Fel o'n i'n dweud, 41 o aelwydydd. A'r hyn wi am drio wneud nawr yw rhannu ni i grwpiau am ryw hanner awr fach. Ond i chi'n cofio beth ddigwyddodd wythnos diwetha? Does ond gobeithio na fydd hynny ddim yn digwydd wythnos yma eto. Ond falle bydd Felicity wrth law i'n helpu os yna broblem. Wy'n creu